itu dilihat akhir hayatnya baik apa enggak. Nah, akhir hayatnya, karena Rasulullah awal akhir sudah bagus. Selain Rasulullah, dilihat dari kebaikannya tadi. Kanjeng Syekh insya Allah bagus, yang karomah barokahnya melimpah kepada kita semua, amin Allahumma. Nah, terus mengapa diadakan di sini? Karena saat ini di negara kita masih terjadi pandemi corona. Ya cerita. Nah, bener apa salah aku? Aku tahu bener wae. Corona itu bener. Wong wedi takut mati. Nah, Semarang orang takut sama corona, mati ketabrak Corolla. Ya. Takut mati, padahal mati neng dinggon tetap mati. Kenapa harus takut dengan corona? Ya kan? Malaikat gak salah pilih, Bu. Seperti tadi saya terangkan ketika bayat, malaikat gak pernah salah pilih. Tetap dia pas dengan apa yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gak karepe dhewe nek malaikat njabut nyawane menungso karepe dhewe, rame. Nganggur-nganggur ngene iki ndelok wong ngantuk ngaji nek jabuti nyawane rame sampean. Tenan, ngantuk lapor iki anu Israel. Menurut penelitian Pak, menurut penelitian para ahli-ahli, uang sing iso turu karo jagung cuma satu, kirdun, monyet. Jadi saya berdoa mudah-mudahan Bapak Ibu semua tidak tidur sambil duduk. Engko bareng koyo sampean sing ngomong. Doaku. Terus peringatan di sini kenapa untuk jamaah yang pusatnya di Topang itu dibagi 3 di Topang, di Sungai Mandul di sini juga, satu lagi di Teluk Buntal. Jadi besok pagi saya pulang, Selasa istirahat, pagi Rabu saya dan rombongan juga harus berangkat ke Teluk Buntal, di sana malam Kamis. Malam Kamis, pagi Kamis pulang, nanti Jumat masih di Topang Kataman lagi seperti biasa. Petang Jumat tawajuh, kemudian istirahat 1 minggu. Wipun yang istirahat tenang orang ngerti, biasanya yoga. Terus nanti Sabtu depannya insya Allah saya ke Pulau Burung ngaji juga, insya Allah seperti ini ngajinya. Kenapa diadakan di sini? Yaitu tadi kita menghormati pemerintah untuk tidak kumpul rame-rame. Jadi ini ya rame podo wae jan. Tapi corona itu banyak hikmahnya. Yang di sisi lain kita harus paham tentang agak bisa niki pengajian di obat nyamuk. Saumur urip ane cenger tekan tuwek iki bisa niki. Bisa niki pengajian di obat nyamuk. Lagi nyamuk. Ya Allah. Nah aku mau berbe aja iki apa gatel-gatel nak mbok jebule nyamuk ini ya apa. Serap apa barokah. Nyamuk barokah amin. Nek kelurusan ini model ngono kuwi. Santri ki pantang krungu Allahumma ngangkat tangan. Allahumma ngangkat tangan. Bu Allahumma kitra-kitri, bu Allahumma inna nas'aluka, bu Allahumma bimana hidayah, terus Allahumma ngangkat tangan. Wis santri. Dan ini ki sing kebaca terus sing ora santri ini ki aduh santri tewek-tewek ini. Barokah nyamuk amin. Repot. Ya pokoknya masalahnya karena kita menghormati pemerintah sehingga acara kita yang biasanya kumpul di Desa Topang kita adakan di 3 tempat, tapi insya Allah tetap apik, tetap barokah karena kita tetap mengadakan haulnya Syekh Abdul Qadir. Karena Pak Wali ini dari Bayi Syarifuddin Semukut, Topang itu torekoh tertua Pak.
Ya, tertua dari Syekh Imam Afandi pertama kali buka torikoh di desa Topang dulu Pak. Setelah Basirot Johor ke Malaysia, beliau beat Mbah Imam Pandi. Mbah Imam Pandi itu buka torikoh di desa Topang, jadi Topang tertua dan harus membuat haul, tidak boleh tidak. Dan Topang harus punya khalifah sendiri. Nah, itu masalahnya. Bagaimanapun caranya, tadi sudah saya sampaikan ketika naik depan, wis pokoke bagaimanapun dan keadaan bagaimanapun, modeli koyong apapun, molimo jangan ditinggal. Molimo jangan ditinggal. Mauludan, manakiban, mau izohana sana, mangan mulai. Ya, mauludan, manakiban, mau izo mangan, wis mangan. Ojo mulai sih, mau izo sih. Membawa wali jadi mau iso dhisik baru mangan mulai iki mangan dhisik baru mau iso. Wis ora apa-apa sing penting aja mulai. Heeh. Panganane barokah. Amin. Bapak Ibu yang kami hormati, ya sekilas itu aja. Ada satu doa yang setiap hari kita baca dan Allah juga karena Allah memerintahkan untuk membaca. Setiap hari 17 kali kita membacanya, yaitu ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus, tunjukkan kami jalan yang lurus. Di dalam surat Al-A'raf Allah menjawab wa anna hadza sirati mustaqimah, dan inilah jalanku yang lurus. Fatafarraqu, kamu jangan bercerai-berai. Karena ketika kamu tidak berada di jalan Allah, maka kita akan tersesat. Jangan keluar dari jalan Allah, maka Allah akan memberikan jalan keluar. Paham? Paham nggak? Jangan keluar dari jalan Allah, maka Allah akan memberikan jalan keluar. Bahasanya gurdiwali tok, maknanya beda. Maknanya beda. Nah, Habib Umar Motor pernah diundang pengajian di desa yang pelosok sekali, jalannya berlubang-lubang. Setelah disanggupi oleh Habib Umar, orang itu yang mengundang nangis. Lu ngapa nangis Pak? Kan saya sudah sanggup untuk ke sana ke tempat Bapak. Ya Allah Bib, matur suwun, sangat matur suwun. Saya terima kasih, di desa saya itu desa yang sangat pelosok, jalannya berlubang-lubang. Kok Habib mau datang ke sana? Untuk Pak dari desa jalannya berlubang-lubang, daripada di kota banyak lubang yang berjalan-jalan. Gurdiwali tau bahasa nih? Iya. Tugas pokok sama pokoknya tugas, beda kan? Nah, ya semua kuwi. Nanti wali. Wa anna hadza sirati mustaqimah, dan ini jalanku yang lurus, jangan kamu bercerai-berai. Di dalam surat Al-Hajj ayat 46, tolong Pak Yus ayatnya. Aku jane ngakon Pak Yus niku segen, gurune kula niku. Bingung aku. Arek gak ngomong, gak ditoki. Terus awalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun la yaqiluna biha. Qulubun yaqiluna biha. Dalil Quran tentang akal dan hati. Kita bicara tentang akal dulu. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adzanan yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Maka apakah mereka tidak berjalan di muka bumi lalu mereka mempunyai hati kolbu? Hati itu kolbu. Kolbu menurut ilmu kedokteran itu hati limpa yang ada di bawah susu kanan. Kalau kolbu menurut ilmu toreko itu adalah jantung sanubari yang berada di bawah susu kiri. Itu kolbu menurut ilmu toreko secara fisik. Kalau kolbu menurut secara rohani adalah ruh kita, pusat perhatiannya. Pusatnya manusia itu di kolbu. Maka Rasulullah itu Rasulullah SAW bersabda, ala inna fil jasadi mudghah fa in salat salahat jasadu kullu fa in fasadat fasadal jasadu kullu ala wahya al qalbu. Ingatlah
dalam diri manusia itu ada segumpal darah, yang ketika segumpal darah itu bagus, maka baguslah lakone manusia, amaliyah kita. Nek segumpal darah elek, lakone melo elek. Ala waya akalmu, ingatlah segumpal darah kuwi jenengane ati. Manah bahasa Jawa, sang sekerkam manas. Bahasa Malaysia minda, main. Bahasa Belanda, Malaysia, bahasa Inggris. Di Malaysia diserang Inggris jadi minda. Nah, ini pusat manusia itu tadi. Yang dengan itu, dengan kalbu, mereka dapat memahami atau mempunyai telinga, yang dengan itu mereka dapat mendengar. Sangat menarik. Manusia memahami bukan dengan otak, tapi manusia itu memahami dengan kalbu, dengan kalbu kita. Dalam ayat Allah berfirman, janganlah kamu semuanya berangkat berperang. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fiddin. Tafaqquh fiddin. Liyatafaqahu, supaya memahami. Nah, pemahaman kita untuk memahami sesuatu ini melalui kalbu, bukan melalui otak. Memahami sesuatu yang ada di bumi ini, yang ada pada diri kita, gak melalui otak. Ini kalbu kita, jantung sanubar. Sayyidina Mu'az bin Jabal diutus oleh Rasulullah SAW ke Yaman. Mu'az, kamu saya utus ke Yaman. Nanti kalau kamu menghadapi masalah, bagaimana caranya kamu menyelesaikan masalah itu? Aku melihat firman Allah. Kalau seandainya di firman Allah nggak ada, aku ikuti sunnah Rasul. Kalau seandainya di Quran dan sunnah Rasul nggak ada, ajtahidu ro'i, aku ijtihad dan pikiran rasionalku. Wah, itu. Maka para ulama berijtihad, maka jadilah sebuah hukum. Nah, itu Sayyidina Mu'az bin Jabal kemampuannya luar biasa, sehingga dia berijtihad sendiri bagus. Bisa. Kalau kita sama likur juga iso. Ngerti sama likur? Golok. Ngerti golok? Ya parang nih. Nggak bisa. Ajtahidu ro'i, aku ijtihad dan pikiran rasionalku. Orang berpikir kalau di sini gak jalan, harusnya di hati. Menyelesaikan masalah bukan dengan akal, tapi dengan hati, dengan iman. Pak manggo ning hati. Kalau nggak pakai hati nggak bisa. Sampai perang karo wong omahe sampeyan diselesaikan, kalau gak akan selesai, karena wong lanang melok menangi dewi, wong wedok melok menangi dewi. Kudune nganggo hati. Akal bener dewe. Apa wong wedok lah terus masak. Jadi sing lanang, lho Bu, iki kok kasinan kok, ih padahal aku siti paling ikrem. Lanjut Bu, iki kok anu jangane kurang ngasih, padahal aku sakit nih. Itu ngono kuwi, yang sithik ngomongnya akeh ngomongnya ya ora. Menurut akal gak dadi menyelesaikan masalah, kudu nganggo kalbu hati. Gak iso. Nah, di sini sudah ada contohnya firman Allah tadi. Atau mempunyai telinga, iki jane swaraku sing kekuatan napa mikir sing rada sulo iki. Pedot. Semua kemarin ditopang dulu tukang azan maghrib ke eneng atau aku azan langsung pet meterane jeglek. Sing azan suarane kaya demit. Kuat. Atau mempunyai telinga yang dengan itu mereka mendengar. Ini bahasanya bahasa Jawa, paham ya? Nek aku ngomong Jawa paham kan? Paham? Pak Wali paham ya bahasa Jawa kasar? Ngaku pokoknya melok mantuk aku. Paham gak paham wis mantuk paham kowe. Api mantep. Karena bahasa kuwi tak kandhang ngene. Bahasa ini nek sing padha kalimate, padha ucapane maknanya beda. Maknane beda.
Ada cerita wong Jawa golek kerjaan di Jakarta, tekan di daerah gini wong Sunda setahun golek kerjaan kayak neng, setahun golek kerjaan kaono. Setelah itu kerjaan dia melok wong Sunda kerja di bis jadi kernet. Sopirnya mendapat tugas mengirimkan barang jauh tempatnya, dalannya munggah. Sekali dalannya munggah, dilalat di tengah perjalanan bis itu rusak. Bis rusak, jadi sopir itu ngomong karo wong Jawa itu mau dengan bahasa Sunda, cokot ganjel. Nah, cokot ganjel. Lah wong Jawa itu mau, Allah Gusti, boleh rezeki halal koyo ngene rekosone sampai ganjel kon nyokot. Cokot ganjel nek sampean bali piye? Ganjel dicokot to, lah ganjel besi. Ora remuk untune. Terus supire takon, atos, jadi supirnya, yo atos matamu wong ganjel kon punem roti. Itu kalau bahasa Sunda cokot ganjel kon jikuk ganjel kon dengeknya nang isor ban. Mana atos wis ugung. Sudah atau belum? Jadi cokot ganjel atos di atas matamu roti empuk. Ini bahasa sama, ucapan sama, tapi beda makna. Jadi campur Jawa apa ya? Paham? Terus meneh siji meneh. Pak Yusri kemarin takut bual-bual sama saya. Neng Mekah itu perlu belajar bahasa Arab. Gak payah belajar bahasa Arab. Wong Arab Madinah kata Mbah Warman. Madinah Mekah itu wis pinter-pinter ngomong Indonesia. Tak teliti jebule wong Indonesia seneng belonjo. Saya kemarin ziarah di apa? Di Baki di Jabal Roma, itu ketuanya bilang, Bu, jangan belanja banyak-banyak, koper kita tidak boleh lebih dari 20 kilo. Melok-melok di Abdul Ghafur 20 kila. Aduh, Pak Wali punya pasal. Ada ngomong 20 kilo dari 20 kila. Gara-gara Abdul Ghafar jadi Abdul Ghafur Imam. Tapi gak apa-apa, Pak Wali ini gak melok bubur abang, jadi gak bangga apa-apa. Ya Pak ya. Nah. 20 kilo berhenti dia. Apa jenengannya belanja berhenti. Nanti ke Gunung Uhud, Jabal Uhud, belanja lagi. Bu, jangan banyak-banyak belanja. Nanti koper nggak boleh lebih dari 20 kilo. Berhenti dia belanja. Ke pemakaman Sayyidina Hamzah, belanja lagi. Ya Allah, ini kita mau cari wong Indonesia, saya bilang. Kon liren tekan gun yo blojo meneh. Kon liren belanja. Maka orang sana itu pinter-pinter bahasa apa jenengane bahasa Indonesia. Jadi kita nek merunung iso, sampai nek ditakdir merunung iso. Oh, pinter-pinter. Merunung ngendi jan? Gun piring, runo, ya kurang buri. Ya, ketika ke Mekah, nggak usah belajar bahasa Arab. Ada cerita orang pengen bahasa, gak iso bahasa Arab, gayanya ada bahasa Arab. Baru subuhan pengen ngopi, Bu. Pengen ngopi ngaku bahasa Arab. Kalau pelayan, gitu. Kopi bahasa Arabnya kohwah. Ditakoni kohwah apa? Kohwah mulabana, kopi susu atau kopi yang lain? Nah ini kopi apa ini? Jalur kopi panas bingung. Kelingan rokok panas. Kohwah jahanam. Dari wong limo. Masya Allah, jadi sing dodol kohwah jahanam. Kam jadi sing dodol piro jadi. Nah ini meneh. Bingung meneh ditakoni piro gak ngerti. Kancane sisi ngomong luru piro ya mbok gak ngerti. Lah kita kan bar salat subuh 2 rakaat lho. Kok wajahna rakaat ini. Lah sing ada mustaqbilal kiblati Allah. Iki repot. Gaya gak iso bahasa Arab ngono kuwi. Ya Allah. Dah kembali kepada ngaji kita.
Yang memahami itu dapat memahami dengan kolbu kita. Yang mempunyai telinga, ya mempunyai telinga, yang dengan itu mereka mendengar. Karena sesungguhnya bukanlah mata itu yang buta, tetapi yang buta ialah hati kita. Diturunkannya musibah gunung meletus, diturunkannya virus corona, diturunkannya banjir, diturunkannya tsunami, semua ada hikmahnya kalau hati kita bisa mempelajari apa yang sudah menjadi takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya biar ngaji ya bolak-balik ada hikmahnya. Virus corona yang tadinya nggak mau sering bebersih, sekarang dipaksa dikasih corona, jadi selalu bersih, cuci tangan, sampai dolan gone tanggane gak dikai madang cuci tangan. Kaya wong roh gelas kira-kira ngajine tekan jam piro. Romangsaku gelas ning omah, gelas Guinness ki wis gedhi. Jebule iki luwih gawe dine. Aku delok teko mau innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Makanya ngisi isu jono tawajuh katamu. Aduh. Ya aslinya seneng tapi ya innalillah barang. Nah, yang cerdas, yang berpikir bukan otak yang ada di dalam kepala, tapi kolbu kita. Kolbu, Pak. Ini contoh penelitian ilmiah antara otak dan jantung. Otak dan jantung. Ketika otak itu menerima laporan dari telinga atau laporan dari mata, krungu suara bek atau ngeong, itu telinga lapor ke otak menjadi sinyal-sinyal listrik. Otak gak bisa meng-ACC, gak bisa jawab, gak bisa menjawab, maka dia dari otak itu lapor ke jantung. Seperti anak panah tadi, nah, lapor jantung sana diberi, kolbu kita itu tadi baru jalan. Nah setelah mendapat ACC dari jantung, jantung kembali ke otak. Iki suara koyong ini. Nah kembali ke otak. Baru otak mengatakan ke mulut, mulut ngomong iku suara kambing, iku suara kucing, iku suara burung perkutut dan lain sebagainya. Ibu ketika melihat seseorang, ketika seorang wanita ditinggal suaminya, meninggal dunia, dia menangis senangis-nangisnya, terseduh-seduh, nangis guguk. Kita delok wong nangis, kok iso ngerti wong kuwi nangis sedih. Tapi walaupun di dalam sedih, dia ngopeni anaknya sampai lulus kuliah, sampai lulus dari pesantren, dia baru ikut anaknya wisuda, dia nangis juga. Orang yang melihat kok iso mengatakan, memahami bahwa itu nangis bahagia. Ketika wong ditinggal mati, itu nangis, nangisnya nangis kesedihan. Kok iso sing memahami kuwi apa? Yang bisa memahami seperti itu apa? Apakah otak kita? Tidak. Itulah kolbu jantung sanubar. Ini Pak Wali mendalami tentang toreko. Nanti ada kaitannya dengan zikir. Kenapa kita harus berzikir? Orang melihat wong nangis, ya, nangis sedih, nangis bahagia, nangis etok-etok. Ini kan nangis etok, berarti kayak duit akeh, etok nangis. Ana wong bareng Pak Yai Supandi mangkat maring Mekah, wonge wedi numpak pesawat. Jadi jagung ning tepi, terus dilu-dilu astagfirullahaladzim, suwi sebel kancane. Kowe iki ngopo ket mau ngucap istighfar wae? Lah kene saya iki kok piye? Nek saya kok piye iki kok kabeh mati. Kuwat biyen. Takut melihat sayap pesawat itu kan agar kena embune goyang-goyang ngono. Wedi deh. Sampai di Mekah, sampai di Ka'bah, kancane nangis terseduh-seduh, nangis. Dia gak iso nangis. Kang, sampai kok iso nangis, aku kok ora iso nangis. Piye cara nangis? Culek kok matamu ben nangis. Jare kancane. Kon nyulek.
Nek kuwi nangis digawe jenengane. Bukan tangis bahagia, bukan tangis kesedihan. Ada tangis haru ketika dia melihat Ka'bah, dia apa jenenge melihat makam Rasulullah yang sangat luar biasa. Makom Kanjeng Nabi luwih mulia daripada kita. Makom Kanjeng Nabi luwih apik dari pakaian kita. Ning kono masyaallah dihiasi emas. Lah pakaiane kita ono sing dihiasi emas ora ono. Apik makom Kanjeng Nabi, mulia luar biasa. Tenang, dungo sampai mangkat terus kabeh iso. Urut. Ya Allah luar biasa. Nah di sini apa jenengan? Nah, ketika jantung itu meng-ACC, suara yang ditangkap oleh telinga, sesuatu yang dilihat oleh mata, kemudian dia ke otak, iku mau jadi uang iku mau koyok-koyok seolah-olah yang berprestasi sing unggul itu adalah otak. Sebenarnya bukan otak tapi jantung kolbu kita. Kaya wong main bola, orang main bola hui, AC Milan punya striker namanya siapa? Ibrahimovic, Zlatan Ibrahimovic. Satu kali main pasti dia bisa ngegol ke siji. Itu hasil kerja dari siapa? Dari sayap kanan dan kiri, dari stopper atau pencari gelandang, pencari bola. Tapi ketika Ibrahimovic mau ngegol ke, sing itu penghargaan sapa? Yo sing ngegol ke itu mau, sing itu penghargaan. Sing golek bola tukus lumus, abeke sing jagani ben aja gol, gak masuk blas. Yang tetap punya nama dan untuk hadiah kalau dia bisa membobol gawang lawan sebanyak-banyak dan jadi top skor sing untuk hadiah sepatu emas iya striker iku mau Zlatan Ibrahimovic. Sama dengan ini jantung karo otak, jane yang kerja itu kalbu kita, yang berfungsi kalbu kita, laporan ke otak, otak ngomong maring cakep, iku suara iki, itu benda ini dan lain sebagainya. Sing ketok otak kita. Paham Pak? Nah kecerdasan kolbu itu tidak lain melalui zikir, bukan melalui susu SGM, bukan melalui makan ini makan itu dan sebagainya, tidak. Itu cuma tambahan saja. Pada hakikatnya kecerdasan kolbu melalui zikir kita itu tadi. Zikir yang sudah ditalkin, yang sudah dibaiat oleh guru, maka itu akan menjadi pembersih kolbu kita. Nih, ya gambarin lah. Ini belum meduk juga, ini tulisannya dapat yang kena. Nah, tiruan saya ngajinya melagu. Kolbu kita. Nah, melalui zikir itu tadi, zikir caranya zikir. Ditarik dari pusat udel, la tekan otak. Diulangi Pak. Dari apa udel, la naik ke atas, tekan bun-bunan. Cara yang betul ketika berzikir ada yang mengatakan sampai ke aras menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian ilaha menggo bahu kanan, ilaha dengan niat membuang sifat-sifat yang tercela. Baru kemudian illallah dipukulkan di jantung sanubari, tempatnya di bawah susu kiri. Itu detak jantung sebelah kiri Pak. Lafal Allah itu hasil zikir kita. Sebenarnya ketika kita zikir la ilaha illallah yang dipukulkan di jantung sanubari itu, langsung cahayanya barokah zikir itu naik munggah maring ngadep Gusti Allah. Ilaihi yas'adul kalimut thayyib wal amalus shalihu yarfa'u. Ilaihi kepada Allah. Yas'adul kalimut thayyib munggah apa jenengane? Kalimat sing apik. Langsung mari Gusti Allah tanpa amalan yang ditimbang,
amalan yang tidak ditimbang lagi zikir kita, zikir toreko, zikir awal yang sudah ditalkin itu, ketika kita zikir kuwi amalan sing gak pernah ditimbang karo malaikat karena abote orang karu-karuan. Ya apa bahasa Indonesia orang karu-karuan iki? Apa Pak? Hah? Iki nang jero gak luar. Kolbu masalahnya. Jadi gak luar biasa, jero biasa. Syekhana Khalil Bangkalan pernah diundang tahlilan di Gresik. Ketika diundang, uang wis saking senenge ditekani kiai, dia le tahlilan boleh lebu. Wah, koyo wong mandul ini yo ditekani kiai holang ini wis tahan ulan boleh lebu. Wah, wis mantep tenan luar biasa. Aku sampai izin iki. Asline Pak, lembu sing saka kene iki ilang. Hilang. Mari dipindah karo sing anu sing apa sing belum mau nyegal sapa sing kuat njagani lembuan hilang. Setu diterke kae teko minggu ada dipindah muncul sampai di Rebu. Wah aku dengan kontak batin lahmu. Ya Allah. Ini kan kita ngomahi aku nganggo Asmaul Husna, jurus Asmaul Husna. Iki tenan aja guyu. Masa mau aku ranting ngono ya Allah bibarang jurus Asmaul Husna tolong dudoi lembu ini lagi. Wah aku ngayunke tangan ini mlaku dhewe. Ngono ya. Wah. Lah iki aku yakin aku terus ngomong karo sing jaga mau. Kang, pokoke lembu kuwi ning lapangan Merdeka mburi ngidul ngetan sithik. Wong sing golek jenis tekan mbon ngono kuwi. Bekase telek iku cek baru ini tapi ora ketemu. Wah engko sore wose turun. Aku bar sholat ngasar turun. Sing mangkat jam 2 wis balik keselen gak ketemu ki mau. Roh aku mangkat, wah iki mbah mangkat takkan kita balik, mangkat meneh isi ngendi kan. Hah. Sekali wis mlebu aku bal karo Pak Yusri. Kesel juga, dalan gak weruh apa gak weruh. Mun semak-semak kali balik gatel kabeh ra ini. Aduh karo Kang Rohim bareng. Terus alhamdulillah ketemu itu beli. Lah kuwi terus karena lembune loro. Itu Bang Nur, jadi mangsaku separuhnya tak terkirim nih. Aku telepon Pak Nur. Kalau satu sampai neng pelabuhan ya, mendet apa ya, mendet iwak lembu jadi aku tak kirim separuh. Bukan sakit ya beleh kok. Waduh di sini aku. Ya Allah, aduh, sebelum ini beleh. Aduh, ya Allah, luar biasa. Insya Allah barokah gede, menghormati Kanjeng Abdul Qadir sampai urunan beleh lembu, rezeki ini tambah barokah, tambah akeh. Amin Allahumma amin. Masya Allah, luar biasa. Nah di sinilah. Apa jenengane? Balik ngaji. Kecerdasan bukan adanya di otak, tapi di kolbu, jantung sanubari melalui zikir. Terus zikir itu harus dibaiat. Cerita tadi Mbah Khalil Bangkalan tentang lembu. Orang itu ketika didatangi Mbah Khalil, dia mulai lembu setelah tahlilan dengan dapat talu jenengane wali, jenengane apa kiai. Harapannya luar biasa. Mbah Khalil setelah Fatihah Astaghfirullahalghafururrahim. La ilaha illallah cuma 3 kali. La ilaha illallah 3 kali langsung dungo. Otomatis tuan rumah kecewa ngundang adu-adu dibelah ke lembu gede. Apa jenengane? Lah tahlilan gur 3 kali. Kira-kira sampean gregeten apa ora? Gregeten tapi wah gregeten karek iya ya karepmu nang kualat. Suatu hari Mbah Khalil tahu karena beliau wali Allah. Mbah Khalil tahu kalau orang itu enggak marem. Nah setelah itu Mbah Khalil pulang ke Madura. Terus orang itu yang punya hajatan tadi dolan mari Madura. Tapi Mbah Khalil sudah tahu kalau orang itu pengen menanyakan tentang hal ihwal, wis belah lembu tahlilan kok gur ping 3. Wah, niku. Tekan kono belum matur, belum bilang sama Mbah Khalil. Orang itu sudah ditanya sama Mbah Khalil. Kang, sampai nyuwi tahlilan belah lembu gede gak gede? Sampai jeneng lembu isik luwih gede ndi? Karo sing dibelewi luwih gede kiai. Iso gorene saged bisa. Dibawalah lembu itu ke Madura. Sampai di Madura wongnya keselen nuntun lembu.
Jadi jalur ngombe di sini. Keselan nonton lembu, nah iki keselan golek lembu. Sampai di Madura, Mbah Holil bilang sama santrinya, Kang, buat timbangan. Nah, buat timbangan. Jadi santrinya kon gawe timbang saka batang kelopo. Ngene iki. Timbangan. Yang satu, yang sebelah sini dikasihlah lembu seekor tadi. Nah, timbangan batang kelopo ngono kuwi dikai lembu otomatis apa jenenge iki? Jengit. Bahasa Topang jengat kok gini lembu ini sing sebelah kok kosong. Nah setelah itu Mbah Holil nulis kalimat la ilaha illallah 3 baris. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Didekelah yang sebelah gini lembu ini ganti munggah. Wah, terus apa kata Mbah Holil, Kang, abot di lembumu karo kalimat la ilaha illallah 3 kali. Iya yai, abot kalimati. Saiki aku wis marep ora arep takon, aku tak balik. Kisinen malu, dia maunya tadinya datang mau protes, tapi setelah itu ya nggak berani. Kenapa? Sudah dibuktikan oleh Syekhona Holil Bangkalan bahwa la ilaha illallah walaupun 3 kali berkahnya, beratnya luar biasa. Apalagi sampai zikir la ilaha illallah 165, insya Allah orang nyicipin rokok. Bareng para guru masyayikh besok, ya Allah luar biasa. Nanti sih abote zikir la ilaha illallah tanpa zikir yang tidak akan ditimbang lagi amalia kita yang tidak ditimbang lagi. Zikir itu mau langsung kalau sudah berat, apalagi lebih sampai 200, sampai 300, sampai 1000, sampai 10.000 pernah. Aku yakin aku ora. 165 delok pentolan tasbih ping 17. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kapan tekan pentolan model. Nek wong kene aku wis yakin percaya. Wis modele ngono kuwi, delok pentolan 17. Ya Allah, kapan tekan pentolan? Eluk wis 166. Wah, lewat siji illallah. Allah, ya Allah. Padahal kita berzikir sampai iso mapan hati ini luar biasa. Kita jagung sampai madep ngetan, madep kulon mubeng. Udah tidak sadar. Nek sing la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yo itu api, tapi urung. Hati ini urung kan. Sampai tidak menyadarkan diri, masya Allah luar biasa. Dan ini zikir ilaihi yas'adul kalimut thayyib wal amalus sholih. Amal soleh ya zikir iku mau sing ora ditimbang langsung munggah menghadap Allah. Nah ketika kita zikir kita munggah ke Allah, Allah langsung balas, memberikan cahaya kepada hati kita, jenengane nuril basirah, pandangan mata hati, yang seharusnya dengan cahaya itu yang diberikan Allah kepada kita, itu kita bisa memahami hakikatnya ciptaan Allah. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya penciptaan langit dan bumi, pergantian siang dan malam menjadi tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang cerdas. Albab asal kata lubun itu saripati, intinya sampai yang ngetok batang ubi. Sampai ngerti batang ubi, sampai nandur ubi apa nandur batang ubi? Oh, kita nandur ubi poso. Nah, nanti tandur batang ubi, nandur pisang apa pokok pisang? Nah, ya Peter. Cerdas soal zikir kok, orang cerdas ngisi-ngisi gurune. Jasa ngolik. Paham dan gue. Allahu Rabbi. Nah, ketika ngetok batang ubi jerone ning atine ya. Itu kalau kita tanya kepada orang Arab, mahadza lu. Itu intinya. Nah, inti kita kolbu itu tadi. Lubun tadi jamaknya al-albab, orang yang cerdas. Yang cerdas itu siapa? Alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Yaitu orang-orang yang berzikir dalam keadaan duduk, berdiri, berbaring, semua zikir.
wa yatafakkarun, dan berpikir, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, berpikir tentang kejadian langit dan bumi. Ora gondelok bumi diciptakan, tidak hanya berpikir tentang bagaimana langit diciptakan, tapi apa yang terjadi di langit, apa yang terjadi di bumi, itu semua ada hikmahnya. Karena Gusti Allah, ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Neng bumi kejadian apa saja ada hikmahnya. Kayak neng Jawa gunung meletus. Neng musim banjir, angger musim banjir iku wis angger terang ra iso cewek, angger musim banjir ra iso ndodok. Ini Jawa angger banjir tenanan. Nah itu semua ada hikmahnya. Angger gunung meletus mengeluarkan lahar, tunggu 2 tahun. Kerugian sebenarnya kalau kita mau berpikir, kerugian yang diderita oleh masyarakat Indonesia ketika gunung meletus, umpama habisnya 2 miliar, nanti lahar yang sudah kering selama 2 tahun bisa dihasilkan, bisa diopeni, bisa dimanfaatkan, hasilnya melebihi 2 miliar. Angger wong mau gelem itu. Jadi semua kejadian itu ada hikmahnya. Kenapa kita tidak paham? Atine kita masih kotor, belum berzikir itu tadi. Lah wis zikir suwi ya belum apa niku mau beate ketuaan. Lagi toh? Nah, beate ketuaan payah. Koyo silit wajan, ngerti silit wajan? Ngerti? Silit wajan ngerti toh? Niku angger nggih masak ireng. Setelah ireng, angus ning silet wajan bar masak kok enggak dicuci. Nanti itu angger wis suwi lama-lama dicuci angel enggak, Bu? Angel enggak? Angel podo dengan hati kita yang sudah lama berkarat, sudah lama kotor. Zikir setahun, beat 2 tahun yo ora. Kenapa? Yo beat ketuaan ki mau. Ya kan? Nah, sama dengan hati kita. Belum bisa cahaya dari Allah turun, jadi nuril basirah, yang seharusnya kita dengan cahaya itu tadi, berkah dari Allah itu tadi, kita bisa memahami tentang ciptaan Allah itu tadi. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkarun, berpikir tentang diciptakannya langit dan bumi dan semua yang terjadi di langit maupun di bumi. Lah setelah kita tahu Rabbana ma khalaqta hadza batila, ya Allah, jebuli semua yang kau ciptakan tidak ada yang sia-sia. Nah niku zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, dipukulkan ke dalam. Oh coba tuh illallah, la ilaha illallah, kuwi masuknya keluar, apa terjadinya keluar gak ke dalam. Coba dirasakan, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita pol, dorban sajidah, pukulan yang kuat. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuat ke dalam, bukan kuat keluar. Kuat keluar, illallah, la ilaha illallah. Itu kuat keluar. Sing diharapkan kuat ke dalam. Berimane kuat, jadi itu imanakum. Kata Rasulullah, perbarui imanmu, kuatkan imanmu. Bagaimana kami menguatkan iman kami? Iman itu adanya di dalam dada, di kolbu kami. Aksiru min qauli la ilaha. Jalan tolong ini suaranya dikuatkan sedikit. Ben kula ora bengak-bengok. Oke. Matur suwun. La ilaha illallah masuk ke dalam kolbu kita. Jadi zikir itu mantap. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuat ke dalam, pukulkan dengan sekuat-kuatnya, dorban sadida, dengan pukulan yang kuat. Insya Allah nafsu-nafsu jelek kita, elek-elek neng awake dhewe ilang kabeh karena zikir itu tadi. Nah, nafsu-nafsu yang ada itu di setiap latoif ada nafsu sing elek. Nah, yang ngono kuwi itu zikir sir, zikir Naksabandi. Ada Pak Wali apa Tarekat Solo itu Naksabandi, zikirnya Allah Allah.
Zikir kutub mengenal latoib dengan zikir sirri. Di situ yang pertama latifatul qalbi. Latifatul qalbi Allah, Allah, Allah. Nafsunya nafsu lamah, nafsu sing elek. Ada yang apa jenengane? Sing kuwi, sing apa? Hah? Pingsan. Diangkat. Ah. Kawani kang tur. Fajar. Baik Basri wis ngangkat baik Basri. Bapak itu. Mene kang nur. Ditutke lis ditutke. Wong loro diangkat. Dah enggak apa-apa, insyaallah enggak apa-apa. Kita kembali ke zikir kita. Zikir latifatul qalbi yaitu nafsunya nafsu lawamah, teragak gitu. Kudu medhun iki. Sedot tenane. Ngaji karo mengaku dan mulia ya Allah. Latifatul qalbi nafsunya nafsu lawamah wilayah Nabi Adam alaihissalam. Di situ penyakitnya kan kita kerekam mereka tahu kursi ini. Ya sampai nolak laku terus. Lupa mengingat Allah namanya goflah. Goflah itu lupa, itu ada tiga tingkatan. Tiga tingkatan namanya goflah, lupa. Yang pertama lupa yang model sahun. Sahun itu lupa juga. Sahun itu seperti kita sujud sawi. Imam ketika berzikir, ketika sholat dia lupa doa kunut umpama, atau lupa tayat awal. Terus makmumnya bilang subhanallah, dia langsung ingat. Itu namanya lupa yang tingkatnya sahun, mudah diingatkan, penak diilengke. Tapi ada lagi lupa yang model nisyan. Nisyan ini rada angel, dituntun baru ketemu. Kalau dituntun baru ketemu. Apa jenengane? 2 tambah 2 sama dengan 4. Itu butuh dituntun. Itu goflah, lupa yang tingkatannya nisyan. Terus lupa yang ketiga, tingkatan ketiga namanya goflah. Lupa goflah sing tingkat paling payah itu sulit dituntun pun angel. Loro tambah loro gak iling-iling, patokan. Nah, modelnya ngono kuwi. Dilingke angel. Kaya model piramli, alif, ya, mim, buaya. Ngono kuwi lah. Kuwi model goflah niku. Lupa yang model goflah ku angel. Nah, ra mim, rame-rame wis mbuh apa diwaca. Lah niku, lah kita yang model goflah itu tadi, lah dilingke angele pol. Nah, zikir kita, zikir di lisan maupun di kolbu itu tingkatannya masih zikir ucapan, belum zikir makna ingat. Jadi akeh laline, nek sholat, nek zikir iling, nek gak sholat, nek gak zikir ora iling. Lah ini kenapa? Ini kotoran di dalam hati kita sudah terlalu banyak sing kandel kotorane. Lah niku angger wis angel lali karo Gusti Allah, gak iling karo Gusti Allah, terusane ning kono kuwi dadi seneng ngenyek wong, suka mencela itu di bawahnya lagi. Nah, suka mencela. Sendale kancane apik ya diomong, elek ya diomong. Undangan gone wong sugih, pol-polan sugihe, panganane trimone sing remeh-remeh, delok iki modele sugih kaya ngene, panganan kaya ngene tok. Lu kene tapi jembayi kok. Panganan enak diomong, ora enak ya. Kuwi modele kawasan belah kono. Iya, modele ngono kuwi.
Engko anggere nggone wong sok gak patek sugih panganane enak-enak. Delok yu, ra patek duwe panganane gayang-gayang ini iki. Engko bareng mantu ngene utange pira iki? Kita kok utange mau. Masya Allah. Karena apa? Ini kotoran di dalam kolbu kita, senang mencela karena apa? Karena awalnya lupa kepada Allah, lupa mengingat Allah, lupa bahwa kita ini disaksikan Allah, diperhatikan Allah, menurut. Neng dinggon kowe ngumpet kaya ngapa Gusti Allah ngerti. Wa huwa ma'akum ainama kuntum muraqabah nomor pira? Aduh. Wa huwa ma'akum ainama kuntum muraqabah nomor pira? Iki model murid gundul ke sirah ini. Muraqabah loro. Ya Allah. Masya Allah. Ulul azmi muraqabah pira? Aduh ya Allah. Model-model gundul ke sirah ini. Pening. Nah, suka mencela, Masya Allah. Undangan gone wong, kali undangan dilala jangan bening. Mangkat kiri wis kadung nyumbang 50.000 kok jangan bening gur gare kubis tok diublek 60 km/jam gak ketemu wis ini kelonteng iruse dibanding ngopo Kang kok dibanding lah aku istiwah nyumbang 50 ra kebagian jangan beningi enak iki sop ndas aku yo reti sop ndas ndas apa ndasmu iki sekali didelok yuk tok ketok delok bareng-bareng angger tenang banyune lak ketok ndase jebul dilongo iya ndasmu sing ketok wis gur ngenyek ya anane kenapa kotoran di kalbu kita itu tadi ya Allah luar biasa nyumbang apa jenengane nyumbang 10.000 iki sing mangkat papat niat 2.500 Allahu Rabbi. Lai, suka mencela kotoran di dalam hati kita masih banyak reget-reget debu-debu nafsu dosa wis macam-macam. Nah itu dadine suka mencela sing elek ya diomong sing apik ya diomong. Lah ngene iki aku ngaji medun ngene iki nah, kayak kiai nek pecicilan medun ngopo aku reti nek sing batin ngaji pecicilan wis keke nggon kursi empuk dadak medhun ngono iki neng sing batin aku ngerti kok wonge guyu nggo masker heeh nggih nah terus yang selanjutnya menuruti hawa nafsu suka menuruti hawa nafsu karepe dhewe dikandani angel. Yang ketiga, ketok Bu, menuruti hawa nafsu tulisannya ketok, gak ketok, wilah resiko wong beat ketuwean. Jal takok cah cilik kok delok ora ketok, tenan. Resiko beat ketuwean ini ngono iki. Mula Pak Wali, makanya Pak Wali kalau mengajak orang jangan nunggu tua Pak, nggak kelihatan tulisan, payah. Yang ngaji payah, ya. Nah, cepat besok balik langsung dakwah Pak ketopang kita beat gitu ya. Nah, saya tunggu Pak ditopang. Udah menuruti hawa nafsu senengnya menuruti nafsu tok mbuh bener mbuh salah pokoknya anggar nafsu ini pengen kuwi ya kuwi ngono kuwi jenengane menuruti hawa nafsu lah hawa nafsu iku memang hawa dan nafsu hawa dewe hawa nafsu nek wong tuwek iki hawa nafsu apa nafsune wis tek dari hawa ni tok ha nek wong nom ben nafsune cek kuat nek wong tuwek nafsune silang dari hawa ni tok ya ha nah maksudnya menuruti hawa nafsu itu tadi seneng apa jeneng nglakoni tidak berpikir panjang bahwa itu api apa elek iku membahagiakan atau tidak kuwi nyenengke tangga apa ora kuwi nek aku ngomong ngene tanggane seneng apa ora enggak kepikir terus apa sing disenengi kuwi di ya nuruti hawa nafsu lah oke kemudian yang selanjutnya makar atau menipu seneng ngapusi kancane ngapusi tonggone model apapun yang dilakukan sementing awake dhewe seneng
Nafsune setan seneng lah niku jenengane menipu. Ada lagi sing menipu model sing rada ringan niku ngumpluk. Nah, nanti sampai. Kemudian membanggakan diri. Padha karo sombong, membanggakan diri mentang-mentang jadi kiai, mentang-mentang jadi DPR atau jadi apa? Wah, wong anggur gak ngormati jekel. Kowe ora ngerti aku kiai ngono. Wah, nah niku membanggakan diri. Aku ki wong tuwek, kudune kowe ngormati aku lah. Kadang-kadang itu nek eneng uwong apa jenengane menasihati orang lain, nek gak cocok karo dhek, ya ora kaya ngono. Wong guru kok kaya ngono, ya gak dadi. Sekali dhek sing kene, ya kudune murid sing tata krama karo guru, padahal mau nyalahke guru yang lain. Lah iku. Jadi membanggakan diri, merasa dia yang paling apik. Terus menggunjing. Ngerti menggunjing? Wis pol-polan mesti paham nek wong blakono. Ah, ghibah menggunjing. Ya ngrasane ngono kuwi. Ngrasane wis paham. Riya atau pamer itu tulisannya remeh, pamer. Riya pamer tadi saya katakan bahwa pamer ini butuh wong liya. Nek dhewean gak iso. Tuku Honda 100 juta anggere gak nyewa cerita karo sapa? Arep pamer karo sapa? Gak bisa. Anggere nyewa baru pamer aku bar tuku Honda kuwi piro 100 juta. Kayane wong kene gak enek sing iso tuku ngono. Nah, pamer namanya kan. Nah, pamer butuh wong liya. Karo ujub lain meneh, ujub gak butuh orang lain. Aduh, mah serak aduh pula wedang iki. Kau ya payah, dapat dikirim. Oh, semua orang aneh-aneh. Ya Allah. Wes kang aja nuruti wong wedok kayak kang wis ben kono. Ndawani sampean kesel kok. Menggunjing riya atau pamer. Kemudian aniaya atau zolim. Yang dimaksud dengan aniaya ini bukan hanya sekedar menganiaya orang lain, tapi juga menganiaya diri sendiri. Nek sampeyan urip dalam keadaan bodoh, jahil, iku padha wae menganiaya diri sendiri. Mula ulama mengatakan orang bodoh masuk neraka. Ngopo? Nek ngibadah akeh sing salah, ngibadahi orang nganggo ilmu salah, terus sholatnya salah, ruku'i salah, sujudnya salah, bismillah fatihah salah. Kenapa? Itu tadi termasuk zolim. Itu tadi sampeyan dolan nganggo topi ini tadanya mengarep kok balik gini zolim terhadap diri sendiri. Menurutnya dikandani ben-benak nih salam kiai ngambil tangan ya kali tadi gini ngarep salamannya dibuka ngopo tidak alasan. Zolim, sing paling zolim kalau cah cilik biyen. Angger kebelet BAB memburi sekali balik soalnya tingkring ning sirah. Edang enteng, balik koyo mangkat koyo demit, balik koyo panglima jadi jatuh pang biyen. Ya kamu soalnya tingkring ning sirah itu zolim meneh, lebih zolim. Zolim menganiaya diri sendiri termasuk juga menganiaya orang lain. Nah niku. Kemudian berbohong, ngapusi nih, tukang ngapusi, sing tukang ngapusi, sing seneng ngapusi, Pak, sing ngapusi, jal ngaten di contoh, delok model irung, ini contoh ngaten, tak duit, gak tahu ngono, ini zamannya gak tahu, ketara kok. Duit iki lho, ngomong gak duit dijangi sing wedok. Pak duit, nah kira duit. Ngono ki bawang entek ya wis ngesok. Wis ana ngisik. Padahal 5.000 rupiah itu berapa? Anake arek lunga. Dijai, apa jenengane? Arep melok, bapake arep lunga, anake pengen melok. Aja melok bapak anu ini Pak polisi ke. Anake dilalau di karo polisi. Tahu ngono ki sampeyan nak sebutan. Pernah nek sampeyan pernah ngapusi anakmu sing kaya ngono, aja nyalahke anak nek anakmu gedhe esuk ngapusi sampeyan.
Karena sejak kecil sudah kamu ajarkan berbohong. Bocah cilius pinter ngapusi wong tuwek jajal kaya ngono. Gurune semua ya, gurune pula nang sekolah disalahke. Remuk Pak Slamet sing ngajar nang sekolah. Aduh, ya Allah. Enak sing model ngono iki. Nyalahke wong liya padahal ajaran bohong itu dari orang tua sendiri. Hati-hati. Nah. Kemudian yang selanjutnya latifatur ruhi. Ini Ibu. Latifatur ruhi, nafsunya nafsu mulhimah. Wilayah Nabi Ibrahim dan Nabi Nuh alaihi salam. Allah. Tak kandake ya. Tak kandani. Iki nek ra wong kene ra tak omongi. Wong Tebang lho ini ora urung tak umum ya Kita ndonga apike nganggo Quran. Sanggup? Siatin ora sanggup. Lah Quran 30 juz nggih ndonga preketek. Wong Fatihah wis nyala. Tahlilan mau mangkat. Ya kan? Nek ora iso nganggo Quran, nganggo Yasin, bacalah Yasin untuk kita berdoa. Yasin pun gak sanggup. Baca Fatihah pun gak sanggup. Nah, nganggo bismillah, zikir dengan bismillah. Bismillah gak sanggup juga sampai itu kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah ketahuan. Yang nganggo Allah. Cendek kemeneng nganggo Allah. Sing sapa wonge bocol Allah 66 kali terus ndonga maka akan diberikan keistimewaan yang sangat luar biasa oleh Allah ning dunya maupun ning akhirat. Ngopo hitungane kok 66? Karena lafal Allah itu jumlahnya 66. Alif jumlahnya siji, lam jumlahnya 30, lam neh jumlahnya 30, hak jumlahnya 5, 30 tambah 30 60 tambah 1 61 tambah 5 jadinya 66. Allah. Lah sampean zikir Allah senajano iku mau walaupun itu zikir tasbih iku mau lemuter kaya mainan cepet-cepet itu satu putaran itu rata-rata 66 kali sampean ngucap Allah. Maka setiap latoib sampean kondungo ilahi anta maksudi warido kamat lebih artinya mahabbataka wa ma'rifataka. Ya Allah, engkau adalah tujuanku, tujuan yang ibadah, tujuan yang apa-apa ming Gusti Allah. Nah niku donga setiap latoib donga, setiap latoib donga. Nah ilahi anta maksudi warido kamatlubi artini mahabbataka wa ma'rifataka. Berikan aku kasih sayangmu ya Allah, berikan makrifat kepadamu ben paham. Makrifat itu paham bagaimana? Paham akan anugerah Allah, ciptaan Allah, kehendak takdir Allah. Iku paham sehingga kita menghadapi musibah, menghadapi masalah ora kakian grundel. Nggih, grundel ngerti grundel? Nah, taulah. Dah. Di dalam Latifatur Ruhi niku kawan-kawannya nafsu mulhimah yang pertama dermawan. Bukan dermawan belakang tuh kan. Tuh belakang dermawan juga Pak Haji tuh. Dermawan luman, nyoh-nyohan. Nah, seneng sodako. Sampai nek sodako duit akeh, sayang apa ora? Hah? Tenan. Nek siti nek ini baru ikhlas, nek akeh ora? Nek sampean gak iso sedekah nggo duit sing akeh, sedekah karo bojomu dhewe. Carane Kanjeng Nabi ngendikan, Kanjeng Nabi ngendikan, niku kemaluane wong wedok sedekah kanggo wong lanang. Dadi nek bengi sampean Pak sedekah. Wah gandelane gede
ngandel kok. Tuh kiai kan. Sedekah ngono kuwen aku jare gudi. Wis lanang yo seneng. Iya ta, Pak? Iya ta? Ayo, iya jare Pak Bejo. Ya Allah. Aduh, ya Allah, ya Allah. Wis pokoke anggen bengi salin baju sedekah. Ya, penake pol. Dermawan. Lah angger kita gak disikiri latoif kita itu tadi, nafsu yang jelek ini di latifatul qalbi akan berjalan. Itulah yang jelek-jelek yang akan berjalan. Ada dini apa kowe mau sok seneng anu, tapi kalau zikir Allah itu masuk, zikir la ilaha illallah itu bisa masuk membarokai nang awake dhewe, maka lakon sing dadi adalah lakon api. Di nafsu mulhimah latifatul ruhi juga sama, iku pancen api, diantaranya dermawan, tapi kalau tidak kemasukan zikir maka yang terjadi loke. Nah ngono iki kebalikane. Terus yang selanjutnya tidak rakus. Bukan rakus racun tikus, gak. Itu salah paham. Rakus wis pokoke tamak. Aku pernah biar nanti semaan diundang semaan Al-Qur'an di tempat lain, aku isu gak sarapan. Mengharap sarapan nenggon gone wong sing di omah. Seneni karo Pak Pi. Par sarapan sih. Lho ngopo ngono pengen sarapan aku ngono. Marake tomak ngarep-ngarep tenan aku gak sarapan tekan kono dilalah tuan rumah ora pengertian belas. Biasane umum jam 09.00 ngei sarapan, iki jam 11 langsung madang kerucuk kok ya modaro jare kancaku Kang Ahmad ngene. Aduh cilaka 29 saya bilang. Niku rakus ngarep-ngarep wewehane wong liya kabeh areke ndeke dhewe. Lah niku. Terus angger dizikiri jadinya tidak rakus. Kemudian lapang dada, bukan maksudnya lapang dada wih dodone wombo ngono kae ora. Lapang dada iku gampang punya sifat lapang dada ini maksudnya diantaranya bijaksana. Bijaksana dalam menghadapi masalah keluarga, bijaksana dalam mengenai sebuah masalah. Lah bijaksana kuwi mau kita terkadang harus mengalah walaupun pendapat kita benar. Terkadang kita harus mengalah walaupun pendapat kita benar. Ana contoh. Ini santri 2 orang. Sing siji gak patek reti, sing siji reti. Sing gak patek reti iki mau tanya, "Kang, 5 kali 5 berapa?" 25 jari sing pinter. Kemudian yang memberikan soal tadi pahamnya 2 kali 5 bukan 5 kali 5 bukan 25, 24. Terus ngeyel, saling membantah, ngeyel. Akhirnya datanglah pihak ketiga, nek kowe ngono kuwi gak bakal selesai. Kowe nganggo otake dhewe, akale dhewe, sing kene nganggo akale dhewe, gak bijaksana, gak iso selesai masalahmu. Nah setelah itu laporlah karo kiai ini. Kata anak itu tadi sing apa jenengane sing salah itu mau 5 kali 5 24. Kita lapor abah, angger jari abah 5 kali 5 25 tak ketok ilaku. Terus lapor sama kiainya. Bah ini ada masalah gini. Sebetulnya berapa bah 5 kali 5? Apa kata kiainya? Jari kiai ini yo bener 24. 5 kali 5 24. Wah kan bener aku jari sing ngeyel iku mau. Nah setelah yang 2 itu pulang, yang menjawab 5 kali 5 24 pulang, yang jawab 25 belum pulang. Dia tanya sama kiainya. Terus matur karo kiai, "Bah maaf saya belum paham tentang jawaban itu tadi. Apa kata abahnya? Bijaksana itu terkadang kita harus mengalah walaupun pendapat kita benar. Jane sing jenengane 5 kali 5 wong iku matematika ilmu pasti ya tetep 25. Kenapa abang jawab 24? Karena nek abang jawab 25 kancamu kan wis ngomong mau angger sempen jawab 25 ilate ari diketok, nek diketok tenan kowe gak melas kancamu ngetok ilate dhewe. Lah ngono ta? Maka kita harus bijaksana walaupun pendapatnya kita
benar iku salah satu di antara sifat bijaksana. Wis ora sak karepe dhewe menange dhewe. Paham? Iso ngono kuwi. Latih dengan keluarga, ngalah walaupun bukan berarti kalah. Dan lapang dada, bijaksana. Terus kemudian merendahkan hati. Nah, merendahkan jam 12 jam 12 lebih setengah ini meh jam ci iya pak meh jam siji ya kurang sedikit lah. Merendahkan hati, rendah hati. Jenengane rendah hati iku mau gak gampang marah. Ya kemudian antaranya bijaksana. Terus tawaduk dia kenal pasti. Tawaduk unggah-ungguh nek cara wong Jawa sopan santun. Piye carane nek ngadep nggone ning ngarepe kiai, piye carane njagong ning ngarepe bupati, piye carane nek njagong ning ngarepe wong tuwek, piye carane nek njagong ning ngarepe gubernur, dia tahu semua. Dene sopan santun. Itu merendah atine, rendah atine. Iku njagong ngarepe kiai jegang. Aduh, kok pernah gundul ke sirah. Allahu Rabbi. Lah niku paham merendah, bertaubat selanjutnya. Taubatan naswa, kita baiat, kita taubat, tenanan le taubat. Ini bukan sesuatu yang wajib kita lakukan. Oh, gak wajib tapi wajib. Kenapa? Angger kita gelem zikir, ini yang terjadi nih. Sing elek dadi api, sing apik dadine apik, ora bakal dadi elek. Kenapa? Setiap latoif kita itu ada namanya apa jenengane? Nafsu-nafsu ngono kuwi sudah kemasukan zikir. Kemarin saya kirim WA. Ada di sini mengapa harus 165? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha yuhibbul witra." Kemudian bilangan ganjil di dalam matematika 1 sampai 9 itu yang ganjil adalah 1, 3, 5, 7, 9. Jika dikuadratkan maka hasilnya seperti 1 kali 1 ditambah 3 kali 3 ditambah 5 kali 5 ditambah 7 kali 7 ditambah 9 kali 9 hasilnya 165. La ilaha illallah. Terus meneh neng kono kuwi kata lafaz Allah itu di dalam Al-Quran ada 142. Nah kemudian menurut penelitian ilmiah kedokteran, kromosom inti sel manusia itu ada 23 pasang. Nah di situ kalau 23 pasang ditambah 142 jumlahnya sama dengan 165. Nah itu mau 165. Lah itu mau kita zikir Allah ngisi setiap latoif kita agar nafsu di dalam diri kita yang berjalan nafsu sing api, bukan nafsu lawamah, nafsu mulimah, nafsu sifat-sifat yang bagus yang harus kita lakon. Sing melaku sing api taubat. Lah taubat ketika kita wis zikir, wis kita terus menjalankan zikir terus menerus secara istiqomah. Nah itu terus dadine api. Paham ya? Wis ngantuk? Ya, wis ahli zikir tenan orang ngantuk. Ngombe kopi ning ngantuk. Nah, ngombe kopi ben aja ngantuk. Ngesuk nek mati anggere wetenge ana kopine niku dianggap ahli zikir, ora ditakoni malaikat. Yakin tenan. Nah, sing sapa wonge mati tapi ning jero wetenge ana bekas kopi niku ahli zikir, ora ditakoni malaikat. Iku tapi mbiyen wong saiki tukang judi, tukang keplek ya ngombene kopi. Dah. Kemudian tobat, kemudian tahan uji, sabar. Ujian model opo wae jek iso sabar. Karena apa bisa sabar? Karena dia
diri kita dimasuki kalimat zikir Allah atau Allah ataupun la ilaha illallah, sama dengan di bawahnya itu tahan menderita. Nah, tahan menderita, dirometi sing wedok wis kono pokoke luweh nguji kesabaran. Nek sampeyan dirometi wong wedok, Pak, niku aja jengkel deloken lambene sing ngobahke sapa? Sing ngobahke lambe Gusti Allah. Entuk modal. Wong kono entuk modal terusan. Balik engko cerewet disene sing lanang, sing ngobahke sapa? Ngono kuwi terus. Sing lanang meneng cep terus, muda kuru mati dadak. Ya ngono kuwi. Ana sing ngono kuwi. Nek sampeyan duwe bojo rada nakal, yo aja susah sabar karena itu ujian dari Allah yang akan memberikan pahala untuk kesabaranmu. Ana sing bojone nakal. Hah? Akeh. Ya wis. Nah, selanjutnya latifatus siri. Latifatus siri nafsu mutmainnah wilayah Nabi Musa alaihi salam. Angger ning kono kuwi dizikiri, nafsu loke tidak kikir, hilang. Dadine tidak kikir, nafsu pelit hilang. Loke hilang. Nah, jadinya tidak kikir. Kemudian ini teol juga sih ini modelnya tenggul. Tawakal pasrah kepada Allah sing jenengane pasrah, sampean dipasrahkan. Pengertian tenan anak lanang. Tapi gak iso Kang, aku kudu ngombe rono, mlagrono. Nyedek kamera. Anggere to ngene iki Pak Yusri iso sapa sing ceramah model kok ngene yo. Bingung. Udah apa di situ aja. Kono wae. Manuto kono wae. Senjatane kiai yo manut ra. Wedi nek san. Nah. Tidak kikir, tawakal, pasrah. Sing jenengane tawakal, sejak awal kita melangkah kudune harus pasrah kepada Allah. Ikhlas ling lakoni ibadah, ikhlas ling lakoni amalia yang ketika kita ada ning dunia ini. Tawakal, sing jenengan tawakal, pasrah kan dikeke ya kan? Nggih mboten? Nah, Bu, iki sampean tak pasrahi tasku nggonen. Lah nek rusak piye ya wis kono tak pasrahke sampean. Ngono to? Pasrah, tawakal, betul-betul yakin kepada Allah. Ana wong topang biyen. Arakol zamane Khalifah Yai Ahmad. Jare Mbah Yai Ahmad ngendikan, "Wis iso hal yakin tawakal pasrah karo Gusti Allah. Nek ninggal omah, sekali ditinggal kol tenan balik iso kambinge ilang." Terus dia grundel. Lah jare Mbah Yai kon tawakal kon pasrah karo Gusti Allah, lah balik kol kok ilang jian kambinge. Lah iki ora paham sing jenengane wis dikeke Gusti Allah ya terserah Gusti Allah, harus dilangke ora urusan Allah. Ngono lho dipasrahke. Lah paham betul? Nah, dah. Kemudian tawakal ibadah dengan ikhlas. Ling ibadah ikhlas golek ridhone Gusti Allah, mencari pahala Allah. Contoh mau kadang-kadang jenengan ibadah kita gotong royong ning suro ning masjid, jatahe ngresiki suro sak latare, iku nek dikerjani wong 20 selesai sekesuk, ternyata sing mangkat gur 5 siape dadi rong dino. Ngono kuwi sing mangkat grundel apa ora karo sing gak mangkat? Grundel. Lah jane ikhlas. Delok ke modal yang bergotong royong orang metu panganane ya ora mangkat. Wis dirometi wae. Apa kira-kira anggere ngromet gotong royongmu, kerjanmu disaksikan oleh konco, terus konco iso ngeki pahala? Atau ketika kamu kerja gotong royong di masjid, di musola,
tanpa didatangi yang 15 orang yang seharusnya datang 20, yang 15 enggak datang, terus menunggu kue kerja walaupun sini gak itu pahala dari Allah, dapat enggak? Ya dapat lah, wong sing pahala Gusti Allah, iya kan? Tanpa harus didatangi kawan yang 15 tadi, ikhlas golek ridhone Gusti Allah. Paham apa ora iki? Pak, sampeyan kerja kesel-kesel pol-polan. Balik jam 11. Sekali balik jam 11 niku dilalah. Wong omahmu urung masak, pegel apa ora? Terus munine piye ketika pegel? Wong wedok ora pengertian, ora ngerti wong lanang tukus lumus nandur padi kesel-kesel. Dadi kaya wong wedok cerewete. Ora ngerti kesel kaya balik gara masak ora siap malahan kaya ngene. Lemu kerja golek pangan iku niate apa? Ngopeni anak bojo to? Nggih to? Di antaranya sing enteng-enteng iki sik. Ngopeni anak bojo. Lah ketika wis diikhlaske goleki anak bojo tekan omah bojo urung aku kok seneni. Salah kurang ngono iki. Yo iki jenengane sak karepe dhewe. Iki wong lanang. Masamu kowe ra entuk jatah. Wes kesel-kesel masak dilalah sekali masak kasinen sing lanang salah ngomong. Bu, iki sayur apa mbok campuri upil asine kaya ngene. Wong wedok langsung naik angin. Apa Pak, upil meneh ra ngerti wong wedok sekisuk utuh humbah-humbah ngedusi bocah awak klungkrang kumengi mbok gugah. 29. Karena apa? Di sini tadi ini mau ikhlasnya ora ono. Kalau kita sampeyan ngopeni anak bojo ikhlas golek ganjaran di Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah, sampeyan ngopeni anak bojo mulai masak untuk suami dan istrimu, senajan yus kono ora apa-apa. Sing penting gol entuk ridho pahalanya Allah, zikire sing tenanan Allah ben mapan nafsu iku mau. Syukur atas nikmat, alhamdulillah matur nuwun ya Allah, aku dilakokke iso zikir, alhamdulillah ya Allah, aku dilakokke gelem baiat, alhamdulillah ya Allah, aku dilakokke gelem kumpul kanca maring musala, maring masjid kumpul ibadah mencari ridhomu ya Allah. Tanpa pertolonganmu aku gak iso apa-apa. Lah wis baiat kok ora dilakoni, iki jenengane ora syukur. Zikire karepe dhewe, mangkat kataman sak karepe dhewe eneng. Jal ngadeg. Iki contoh. Engko tak disampel tak go ning topang. Topang sing tak go ya padha wae. Allah Rabbi innalillahi wis ora apa-apa semono. Lah iso mati dhewe. Iki golek kursi kok ora temu-temu to. Ya Allah. Dah, yang kemudian ridho akan ketentuan Allah. Sampeyan kerja golek ridho Gusti Allah, ngangkut kelopo sekali angkut berapa? Biasanya ada wong kene 500. Tapi kok ini gak mungkin lah, tuwek ngono ngangkut kelopo 500 lah sing nom-nom toh. Nah, lek gak yakin aku nek model-model ngene iki. Tenang. Ora yakin. Lah ngono 500 sebelah gebrak bareng. Orang geblak bareng. Ya Allah. Lah kuwi kerja sing kaya ngono kuwi ya sing digolek ridhone Gusti Allah. Kita ridho akan takdir Allah, sampean kerja ngangkut kelopo 500 opahe piro biasane?
Hah? 50. Gak 500 ini jumlahnya berapa dulu? 60.000. Nah, wis taruhlah ngono, 60.000. Ketika siap kerja, dilalah bos gak iso ngopain. Ya kan? Gak iso ngopain. Grundel ora? Tadi malam kemarin saya didatangi tamu. Aku rutin nek wong kuwi apa jenengane salate sing ditinggal urung dikondoni. Saiki ngene, Mbah. Kadang-kadang sing megelke iku Mbah zikire urung iso mapan, ngilangi sifat iku mau ketika aku wis kerja karo wong gak gelem ngopahi, dijaluk gak metu juga. Piye jaluk ngono kuwi Mbah arep nahan nafsu kan kudu jengkel wae. Wong arep menangi dhewe iki. Aku terus lha kuwi berarti bosmu ora gelem mai duit. Iya Mbah, wangele pol. Ngopo kok ngono ya? Maknane kowe kondang bayar utang salat, wong kowe kon bayar utang salat yo dindende, rezekimu yo dilambatke karo Gusti. Pernah berpikir seperti itu? Lah kok grundel? Kerja karo wong ora enak opae, wong ditolong jali-jali cang ngangkut ke klopo siap malah ra. Anu jare kondang-dang siap. Nah ini ridho, harusnya ridho atas ketentuan Allah. Ketentuan Gusti Allah dina iki gur ngangkut klopo tok, tidak sampai menerima upah dari uang 500 biji itu tadi. Takdir kita gur kerja opae mengko 2 hari lagi atau 3 hari lagi. Sebabnya apa? Diantaranya kita diutang poso, diutang sholat orang dan tiba ojo grudel nek rezekine ya dilambatke karo Gusti. Penake ngono ya. Tenan nek paham ngono kuwi penak apa wong kabeh dadi kiai. Tenan. Nek paham ngono kuwi. Sayange sing paham aku tok karo Pak Thohir karo Pak Hamdan. Dadi sing dadi kiai gur telu iso. Allahu Rabbi. Terus takut maksiat. Yang selanjutnya takut maksiat. Paling wedi anggur sing jenengane maksiat. Wae sing lakoni elek sithik wedi pol karena sadar wa huwa ma'akum ainama kuntum wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Muraqabah nomor lali. Wis kono. Terus selanjutnya senang bengi jam 12 ini ngaji apa tekan jam 1. Latifatul khofi diantaranya neng kuno kuwi baik budi pekerti, akhlaknya apik, sopan santune apik, tingkah lakune apik. Nah niku karo wong ngomongnya apik, karo dhuwuran ngomongnya sopan, karo ngisoran ngomongnya sopan, tetep gak beda-bedake. Akhlaknya api niku modele ning dinggon sama iki nek wong akhlake gak pada api, budi pekertinya gak bagus, lewat ning kota nganggoda, angger tekan lampu merah ono polisi yo mandek, angger polisine gak eneng bablas. Ya padha karo gundul-gundul model ngono kuwi. Ono kiyaine kataman semangat, ora kiyaine ora semangat. Mana bayai gak takoke nyuwate. Ya ketok model-model ngono iki. Ngibadahe ora golek ridhone Gusti Allah, tapi li kiyaine, li gurune. Lah niku. Terus tibane dadi akhlake elek karena apa? Wedine gur-angger eneng kiyaine atau wedine angger eneng polisi atau eneng apa? Mau eneng wong tuweke wedi diseneni. Meninggalkan selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Kelihatan Pak? Ini gak tekan, jariku tekan. Jariku aku dhuwur tulisan. Aku ingin ngomong nek gawe pokoknya sebelah ngisor 2 meter. Wah kayaknya jariku pengen ketok malah aku nunjuk tekan. Meninggalkan selain Allah maknanya sesuatu selain Allah. Zikir la ilaha illallah Nabi isbat mengesampingkan la ilaha tidak ada yang saya tuju, la ilaha tidak ada yang saya sembah, la ilaha tidak ada yang saya rindu, dan la ilaha tidak ada yang saya sayangi illallah kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu tadi meninggalkan selain Allah.
Kerjane apa? Belah pinang, kerja pinang. Nggih. Tekan tengah hari pinangi gara seponcok terus kebelah, kurung azan. Neruske belah pinang apa mangkat adu salat? Ya Allah, kok wis azan jam piro iki? Neruske le belah pinang. Sing lanang sama ketika ngobah garis sak pojokan setengah jembok kok azan. Tua haging balik salat. Yo nanggung nek mangkat sore garis setengah jembok. Neruske le ngobah menangke Gusti Allah apa menangke ngobahe? Menangke Gusti Allah apa menangke belah pinange? Ya ngono kuwi. Nah, niku. Manane meninggalkan selain Allah apa wae anggere celukane Gusti Allah yundang mangkat dikerjani. Belas kasihan kepada semua makhluk, karo makhluk apa wae melasan sing kudu dipateni yo patenono ora apa-apa. Kalau harus membunuh, bunuhlah dengan yang bagus. Sampai kudu beleh lembu, kudu beleh ayam, silakan, tapi belehlah dengan menyebut nama Allah dengan zikir. Apa-apa nek kelebon zikir niku dadine api. Ayam nek urung kelebon zikir munggah meja notoli panganan ngamuk ora? Ngamuk karena urung kelebon zikir. Ketika sampai belayam kemasukan bismillah dengan menyebut nama Allah, ojo kok cekere munggah meja mlebu mangkok orang ngamuk sampean. Bahkan cekere sampai ngobok-ngobok wong sing ngamuk yo ora ngamuk. Lah cekere mlebu cangkem ngamuk ora? Ora, karena apa? Ayam iku mau wis kelebon zikir mulu. Angger semua yang kita lakukan diawali zikir, diawali bismillah, alladzina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Sesuatu semua yang diciptakan itu mau diawali zikir dadine api. Nah, ini sampean beroh kula nyekel apa? Nyekel apa? HP ini dibuat oleh orang yang tidak diawali zikir, tapi dia mikir, wong nek gelem mikir ketemu, ya si nyiptake HP, nyiptake satelit, nyiptake aqua, nyiptake macam-macam. Tapi pernahkah kita berpikir neng kini karena kita iki bangsa HP iki diciptakan oleh orang yang tidak mengawalinya dengan zikir, gur mikir tok manfaat dan madorot lebih besar madorot daripada manfaat. Gara-gara wong selingkuh gara-gara HP, bobol bank gara-gara HP, nyolong gara-gara HP, sampai gak duwe HP nyolong HP. Kenapa? Di sini amalia seseorang yang tidak diawali zikir. Aku gak nyalake le gawe HP ini loh, wong aku yang gawe HP. Cuma ini contoh pembuatan amalia seseorang yang tidak diawali zikir itu tadi. Dadine elek. Lah niku wae. Tapi yang diawali zikir insya Allah dadi api. Lah kalau kita melakukan sesuatu itu diawali dengan dasar zikir itu tadi, maka dadine api. Berarti kita sudah meninggalkan selain Allah. Tetap iling ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus dadine belas kasihan sesama makhluk. Lah iku mau kowe cara belah ayam iku mau ya meling lakoni ya kabeh dimelasi. Karo binatang ya melas, karo wong ya melas, karo tumbuh-tumbuhan ya melas. Lah niku masyaallah. Selalu mengajak kepada kebaikan. Selanjutnya mengajak kebaikan, gak pernah ngajak ngelakoni elek. Kancane arep mangkat muludan yo ning ndi nomor Jawa 1 lah adoh dalane lecak. Rasa kene bual, aku mau beradul kelompok-kelompokne luwarang jare anu. Niku nyegah apik apa nyegah elek? Wong arep mangkat muludan dijak bual tentang kelompok, berarti nyegah kebaikan. Nafsunya masih gede sing elek, perlu dizikiri, dimasuki kalimat zikir Allah ben supaya sing mlaku
apik, memaafkan kesalahan semua pihak, gampang memaafkan. Lah niku wis paham niku. Terus sayang sesama makhluk hidup. Nah, terus selanjutnya ya sayang sesama makhluk hidup, semua podo belas kasihan kepada semua makhluk. Kemudian tahu diri, nah, sadar diri kita ini siapa di hadapan Allah. Kita makhluk sing digawe saka lemah banyu geni angin, sifatnya bodoh pikir ino. Apa sadar diri kalau kita sesuatu makhluk yang lemah, makhluk yang hina, yo aja sombong, aja lagak. Kuwi jenengane sadar diri. Lah terus jenengane manusia yang lemah, ngesuk bakal balik maring sapa, kembali kepada siapa? Kita harus sadar, kita harus golek sangu ben balik, ora nyangkut-nyangkut. Angger kotor mesti nyangkut. Sampeyan nyilih piring gone tangga arep gawe acara hajatan mantu. Lah di piring dipisilih, selesai mantu dibelekke. Sampeyan belekke gone tangga dicuci gak? Dicuci. Jari tanggane kalau cucian piring itu bersih langsung dimasukkan ke tempat asal, kalau isi kotor dicuci meneh. Sama dengan kita, asalnya dari surga, didekek neng dunya, kemudian akan kembali ke surga lagi. Angger apik kalau bagus maka akan langsung kembali ke surga. Angger elek dicuci dhisik neng neraka. Nah, ketika kita sadar diri, siapalah kita ini makhluk yang hina, yang lemah, nek ngopo-ngopo njaluk tulung karo Gusti. Dah. Yang kemudian latifatul afa. Allah. Nafsunya nafsu kamilah, nafsu kesempurnaan wilayah atau tabiatnya Nabi Muhammad. Wilayahnya Nabi Muhammad neng kono kuwi eneng ilmul yakin. Tulisannya tapi ismul yakin keliru sini. Ilmul yakin, ilmu tentang keyakinan. Kalau ilmu itu modelnya ini, Kang ojo main parang, nek kena parang kuwi sakit. Ning ilmu dari kawan. Terus kita melihat, kemudian ainul yakin, kita melihat tentang keyakinan itu bahwa uang kena parang wis sakit. Buktine lagi Kang Dul Semprul wingi kena parang kicat-kicat. Berarti kita weruh wujude wong kena parang itu sakit. Nah, ketika sampai kepada hakul yakin, itu kita dhewe sing kena parang terakhir. Yo jari Kang anu kae. Kena parang sakit, aku kena terakhir jatuh sakit kaya ngono. Itu sampailah kepada hakul yakin. Nek guru ilmu tok iki kadang ini wong salah paham. Ketika nyalon, nyalon kepala desa, nyalon DPR, nyalon bupati, nyalon presiden, datang kepada kiai. Datang kepada kiai, jalur donga karo kiai sedidungake terus pesan kiai, dah kamu yang yakin aja sama Allah. Ngono ki salah paham. Ngomong karo asistennya, ngomong karo anak buahnya, ngomong karo tim suksesnya, dia bilang, oh jadi bayi, gitu yakin mesti menang. Padahal salah. Maksudnya kiai ngomong yakin kepada Allah. Nek kue menang yo kue sing paling apik menurut Allah. Nek kue kalah iku yo apik sing menurut Allah. Bukan yakin mesti menang orang. Itu salah pemahaman tentang keyakinan. Dan iku wow. Lah ning kono kuwi manggone latifatul apa isone yakin sampai mantep tenanan iku angger nggon ning kono kuwi dizikiri Allah. Nek uga yo keyakinane iki angger gak kerja gak madang keyakinane sudah ora ilang, sudah keyakinan iki yakin karo Gusti Allah, yakin eneng Gusti Allah, cuma rodok kelong. Ngono wae. Dah selanjutnya kita zikir kepada latifatun nafsi. Lha niku nafsu amarah.
nafsu sing elek, pelit, bakhil, kikir. Lah kuwi ning ngono kuwi. Awal puncak kemaksiatan kuwi ning anu. Ning apa ning moto. Moto terus mikir terus mlebu ning ati. Lah kita iku mau zikir sing kaya ngono, masyaallah, nggih membersihkan kotoran-kotoran kita. Kaya nak Kanjeng Nabi niku diresiki kotorane, jadi hidupnya Rasulullah itu menjadi suri tauladan yang baik bagi umatnya. Lagi to karena pikirannya kotor, masyaallah. Ana wong takon, ngopo ya nabi-nabi kok gak enek sing wedok, kok kuwabe lanang. Masalahe nek nabi wedok payah, repot. Aja kok nabi imam saleh ki lho nek wong wedok ngimami sing jamaah kudune wong wedok. Kok sempet sing ngimami wong wedok jamaah untuk wong lanang bubar. Wes gak usah lah payah-payah, golek sing paling ayu sapa kon ngimami jamaah aku karo Pak Tahir karo Pak Amdan. Rusak ndek sujud aku ndelok. Tenang. Lah piye nek delok? Ya delok lah. Ayo mau payah. Jadi wong lanang kudune diele wong lanang ruang itu nek wong wedok di dadi wong wedok. Lah niki nafsu amarah mergo saka mripat iku mau. Saka mripat. Ada kiai disuruh ngisi pengajian ning nggon Sunan Kuning. Sunan Kuning kuwi nggon wong-wong wedok anu. Apa wong wedok rada begijal-begijal. Terus kiai ini dia ngomong, "Yi, mbok Sunan Kuning diisi pengajian seminggu pisan." Kiai ini jawab, "Golek kiai sing wis blawur mripate." Lah ngopo kok ngono? Lah aku metu kok ngono weruh wong ayu-ayu aku mripat kuwi biayaan. Ketika saya keluar dari situ, gak mungkin wong nyangka, "Wah, Mbah Yai ngisi pengajian." Gak mungkin wong ngomongin ngono kuwi. Mesti ketika kiai metu saka kaya ngono kuwi, mesti wong nyangka, "Kiai we kok ngono." Lah ngono ta? Wong iki ngono kuwi. Iku mau karena apa? Dari mata. Itu delok, sampean delok roh apa irunge tanggamu penyok ya diomong lho delok iki. Irunge penyok berarti kamleng sing lanang. Wis ngono kuwi gampang berbuat sesuatu sing elek, batin sing elek mergo mripat. Kaya undangan mau delok gara-gara delok modele. Wong sugih tapi loke, ndoke dipakani pisau silet. Lah kok ngono? Lah iki ndoke tugel-tugel. Ayame dipakani pisau silet, ndoke terus tugel-tugel kebelah kabeh. Nah, niku. Yes kakek ngomongnya mergo mripat iku mau. Serakah kemudian. Pelit terus serakah niku wis padha karo tamak iku mau kabeh arene dhewe. Terus dengki, iri hati atau hasad. Nah, dengki gak terima nek tanggane nek kancane kalau kawannya mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Nah niku wis karepe dhewe. Terus bodoh, membiarkan diri dalam bodoh. Paling seneng niku bodoh. Manggon ning awake dhewe. Takabur, sombong itu bukan hanya sekedar wah sombong ini melaku mari dipar. Nah ngono kuwi gak sombong lagak. Berlagak takoni nyanti pan ngono kuwi lagak ora sombong. Sombong itu diantaranya ciri-cirinya tidak mau menerima kebenaran. Orang Arab dulu itu gak bodoh-bodoh, pinter-pinter. Wah, ya bodoh tapi ya pinter. Dia itu tidak mau menerima kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena dia gak pas karo ajaran nenek moyang. Wong biyen mbah-mbah kita gak ngono kok mat. Jadi wong Arab kok Quraisy biyen ngomong karo Kanjeng Nabi. Lah kok kowe nggawa ajaran sing kaya ngene, gak trimo dia, tidak mau menerima kebenaran. Itu satu. Kalaupun mau menerima kebenaran harusnya dari dia atau dari golongan dia. Dari golongan mereka kuwi baru gelem nampa kuwi jenenge wong sombong. Nah, dulu ketika Rasulullah belum lahir, itu beritanya sudah disebarluaskan oleh Allah di kitab-kitab terdahulu. Wong sing arep lahir yang kabar kelahirannya sudah diberitakan dulu itu kecuali Kanjeng Nabi gak eneng. Gak eneng kecuali Kanjeng Nabi. Diberitakan
Nah, setelah itu neng kitab Injil Perjanjian Lama pasal 33 ayat 2 dan 3, Injil Perjanjian Lama itu dikatakan, telah datang cahaya dari bukit Tur Sinai. Bukit Tur Sinai Nabi Musa, cahaya Nabi Musa, dan akan datang cahaya dari negeri Sir. Negeri Sir itu Bethlehem. Bethlehem itu Baitul Lahmi, omah daging segar. Nek wong saiki ngarani Bethlehem, tempat lahirnya Nabi Isa. Ning ayat ketiga niku dikandakkan dalam kitab Injil tersebut, tetapi suatu saat nanti akan datang cahaya dari negeri Paran, yaitu di dalam kitab gemuk keterangan negeri Paran adalah Mekah Al-Mukarramah. Pernah baca kitab Injil? Quran ora katam kok. Apa meneh Injil, Zabur, Taurat. Ya, sudah dikabarkan di kitab terdahulu. Lah harapan orang Israel keturunan Nabi Isa dan keturunan Nabi Yakub sing sampai duwe anak Nabi Yusuf iku mengharapkan nabi yang terakhir itu lahirnya dari keturunan Nabi Ishak. Ternyata lahirnya nabi yang terakhir keturunan dari Nabi Ismail, maka dia tidak mau menerima kebenaran itu. Jenengane sombong, takabur, tidak mau menerima kebenaran. Dikandani angel beneri dhewe karepe. Lah niku wau. Paham ya? Heeh. Dah, sithik-sithik. Allahu Rabbi. Terus kemudian syahwat, melanggar syariat. Paling seneng nek kon ngelanggar syariat agama. Wis ngene wis lah. Nah niku. Kemudian selanjutnya pemarah, gampang jengkel. Wah niku, gampang jengkel, mudah marah. Wis paham kabeh iku. Kemudian latifatul qalab, halusnya seluruh badan dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, pusatnya di ubun-ubun. Niku latifatul qalab, halusnya seluruh badan, halusnya ora halus kaya banyu kena wedak, kena minyak itu tidak. Maknane kita eneng padha karo gak eneng. Sing eneng sapa? Gusti Allah. Ngapa kok ngono? Gusti Allah yang maha wujud, yang maha ada. Kita enengi, dienengke atau diadakan. Pokoknya anggere sing dia wali di ngono kuwi ya. Eneng tapi dienengke berarti gak eneng. Wujud diwujudke berarti gak wujud. Sing wujud asli sapa? Gusti Allah. Padha kalimat sing ketambahan en ngono kuwi. Angger ketambahan burine en niku elek. Kelemonen, kuwaregen, ya kan? Elek kan? Nah. Kegeringen, ya elek juga. Nah, ini. Terus halusnya seluruh badan dari ujung rambut sampai ke ujung kaki. Bukan halusnya karena minyak, karena wedak koyo halus banyu, tidak. Enengnya kita diawali gak eneng, dadi eneng, kemudian tidak ada lagi. Entek. Sing eneng sapa? Yang ada cuma Allah. Latifatul qalab itu tadi. Kalau bisa ya mau sing zikir bukan hati kita saja, tapi seluruh anggota tubuh kita. Nek iso, nek ora iso jadi paksa melok zikir. Di latifatul qalab nafsunya nafsu radiyah, mulia dermawan, senenge golek kemuliaan ning ngersane Gusti Allah. Mulia di hadapan Allah, bukan mulia di hadapan manusia. Mulia ning ngarepe manusia belum tentu mulia di hadapan Allah, tapi kalau mulia di hadapan Allah, manusia gak iso ngutik-ngutik. Nah niku. Terus zuhud ini gak seneng dunya. Wingi aku ndek kanca terus di SMS di SMS kira aku. Awakku meriang gak iso melok hol ngene. Jare iki dino aku gambare duit 20.000 ora kenal lali. Terus tak balesi, nek zuhud ki aja tenanan aku. Sampai duit 20.000 ora kenal. Dia balik jadi karo pilih SMS aku gak ngono kuwi, tapi tak balesi ngono kuwi ben. Nah, zuhud tidak cinta dunia.
Gak seneng yo ndek dagang, yo ndek golek bondo, yo ndek apa jenengane yo kerja, tapi atine sedikit pun tidak pernah seneng karo sing jenengane dunya. Sayyidina Abdurrahman bin Auf sugihnya luar biasa. Niku nek ngitung duit niku ora 100 200 nek cara duit Indonesia enggak. Ngitungnya ya Allah, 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 gaji uang ya Allah, Allah. Nya Kang piro Pak Bu? Hitungan dewi. Yo mesti lebih itu Allah, Allah. Apapun yang dilakukan selalu hatinya zikir Allah, Allah. Yo sugih tapi atine gak mikir seneng. Nek gitu kan lain. Wis gak sugih tapi senenge. Nek sing sugih gak mikir dunya, kita sing gak sugih pikirane dunya. Iku kualiane karo Abdurrahman bin Auf. Kemudian ikhlas. Ikhlas ya sama dengan tadi. Ikhlas niki, ikhlas ada 3 tingkatan Pak Bu. Tingkatannya ada 3. Yang pertama ikhlas indal mukhlisin. Nek ngelakoni apa-apa yang diharapkan pahala balasan Allah, gak ngarep-ngarep balasannya menuso. Itu tingkat pertama. Yang tingkat kedua ikhlas indal muhibbin, itu dia melakukan sesuatu hanya untuk yang dicintai saja. Nah, sampean kerja karena seneng karo anak bojo, bojo anak jadi keliru ya anak bojo. Mosok anak dhisik baru teko bojo, mesti bojo dhisik baru teko anak. Tapi kelirune wong anak bojo jane ngopeni bojo anak ngono jane. Sing bener ngono ki to jane. Iku bahasa nyalah tapi mlaku wis ngono kuwi. Nah, sing bener ngulek lombok orang ngulek sambel to. Nah, tapi wong biasanya yang ngulek sambel, godhog wedang. Sing kentir meneh manjat klopo. Lek klopo sakmene kok dipanjat. Tapi wong wis kebiasaan yang ngono kuwi. Nah, iki mau ngopeni bojo anak, lha niku oleh kerja untuk anak dan istri, istri dan anak, itu namanya kerja nih sesuatu untuk yang dicintai. Ketika kita cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, apapun yang kita lakukan golek ridho Gusti Allah, mengharapkan anugerah Allah, umpama gak disanjung wong, gak dinilai oleh orang, tidak masalah, yang penting di hadapan Allah saya mulia. Nah niku namanya ikhlas indal muhibbin. Ling lakoni kabeh gak wae dhewe. Sholli fardhul maghribi lillah. Berarti sapa? Wae sapa? Kalau lillah kembalinya ke atas. Kalau sudah di atas bakal medun. Tapi yang kita ngibadah itu mau li maratuwa, li kanca, li dulur, li guru, wis repot. Nah, karena guru, karena konco, karena mertua, karena bojo repot. Kalau di bawah yang munggah, tapi agar munggah lillah untuk Allah, maka Allah tidak butuh, akan cepat dikembalikan kepada kita. Paham betul? Nah, wis kesel. Nah, lang dari ngomong wis udah ragel ngaku. Retine kesel mangko yo kesel doae. Nah. Terus kemudian berhati-hati, wirai. Wis iku ikhlas tekan tingkat loro wis tingkat 3 payah. Berhati-hati wirai iku manane menjaga dari sesuatu yang subhat, halal harame gak jelas. Lebih-lebih menjaga sesuatu yang haram. Ojo ngasih dilakoni. Itu namanya wirai. Nek bocah mondok nek pesantren di Jawa, kalau tidak wirai, kuwi biasanya balik diuji dengan 3 masalah. Yang pertama niku mati nom. Ya mbok mati ngilmune, mbok mati wonge, pokoknya mati nom. Yang kedua ngilmune gak manfaat, ojo kok manfaat maring orang lain, untuk dirinya sendiri pun gak manfaat babar blas. Kalau dia ketika di pondok tidak wira tidak mau menjaga sesuatu yang haram, sesuatu yang salah di hadapan Allah. Kemudian yang ketiga, DE bakal dimanggonke wong iku mau nenggon masyarakat yang tidak
tidak tahu tentang agama. Jadi kalau ketika mondok gak wirai, nah, tidak mau menjaga, gimana? Ngel, angel. Kemudian latihan terus menerus Riyadho itu tirakat latihan. Lah kowe ngene iki ngaji ini jenenge riyadho melek bengi. Nah, riyadho poso, riyadho. Ada poso apa Ramadan rong kebayar, poso sunat reketek. Ya kan? Sing kono yo cek ning sing urung bayar Ramadan, seneng kene apa meneh. Wakeh sing urung bayar Ramadan ketok model irunge ketok. Riyadho. Nah, terus memegang janji, maknanya ketika kita sudah baiat berjanji kepada Allah, janjinya dipegang betul-betul, kita tetap wiridan zikir mengharap ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah Ustaz, muka-muka manfaat. Ada kenapa kita harus berzikir? Ada satu makhluk itu angger kon zikir wangel, kon zikir angel tenan, tapi nek kon chattingan, SMS-an, WA-an niku paling rajin. Itu dia makhluknya. Nah, lihat sendiri. Qala Syekh Abdurrahman As-Saqaf man laisal wirdu fahuwa kirdun. Lah kuwi makhluke. Nek kon zikir gak duwe waktu, tapi nek kon chattingan SMS-an lah kuwi lah. Bapak Ibu jangan marah. Iku saya memberi contoh saja. Dene padha dulur tuwek pancen. Ya? Heeh, udah. Alhamdulillahirabbil alamin.